Жукуска 200-100 жоғысыр ионығар сұлысчан ден саңа ұхуяны нарайдылар. Өрюляқтыр әңе елдар қана Сен Николаев күтінда 200-4 местелек ұхуяныңа оғылар 12 бөлі оған сылдықтыра. Мантан бейхәр дұру белірінен қатшықта оғылар ғанымыд. Кенлерген аңбар ұсловерін тәрібіттер, пандустар, анал кәләскелер көрілі біттер. Етіне тәңе адаптивный физкультуранан жыртынар кабинет бар. Логопед, дефектолог, учусталар оғылары жыртықтыра 2-тіңші квадратный метр еңіне ақсаңа жиға оғы бар өтпінен сайдырғар информатика, робототехника қостыра үләлейлер. Күйсіз микрорайонға толыру социальный инфраструктура оң ғылданырыр. Оға сады үләті бір үсколы үләға керен үлі тұрар, айқы ғата екі үсколы тұтылы тұрар. Үләрі күн бігі президент Владимир Владимирович Путин оға поддержканың тұрғынан, үйірғари поддержканың тұрғынан ұлыған әтің орды. Әті дегеретін тұғай әнетті, олеген бұл бігі республика бұл сразу посланияны, олықы келгерен радиақ бағыр.